Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ainun dari Kota Tulung Agung, Jawa Timur. Di sini Bunda Ainun pengen menjelaskan tentang batuk yang tidak kunjung sembuh selama 1 bulan lebih. Batuk yang tidak kunjung sembuh 1 bulan lebih harus diwaspadai sebab bahaya di paru-parunya. Paru-parunya timbul bakteri pneumonia yang menyebabkan peradangan di paru-paru. Peradangan di paru-paru itu namanya bronkitis. Nah, bronkitis ini penyebab TBC. Kedepannya kalau nggak segera ditangani akan menjadi TBC. Bakteri pneumonia itu sangat bahaya, bisa fatal, bisa muntah darah, bisa badannya kurus, bisa nggak punya nafsu makan. Hati-hati bila putra-putrinya, anggota keluarganya ada yang batuk di atas 1 bulan tidak kunjung sembuh, segeralah berobat dengan herbal, yaitu hubungi ke Bunda Ainun 0822 34 57 4152. Insya Allah Bunda Ainun akan selalu membantu meringankan beban yang mempunyai batuk menahun di atas 1 bulan, 3 bulan tidak kunjung sembuh. Bahaya. Hati-hati dengan bakteri pneumonia karena disebarkan oleh debu yang ada di pinggir jalan, di rumah yang kurang ventilasi, dan juga dari makanan-makanan yang tidak ditutup dan makanan yang sudah lama masih dikonsumsi. Monggo silahkan chat ke Bunda Ainun, konsultasi segala macam keluhan batuk. Insya Allah Bunda Ainun punya pengalaman dan akan memberi solusi yang terbaik dan biayanya sangat ringan. Alhamdulillah, jazakumullah khairan. Kesehatan itu tanggung jawab pribadi. Hati-hati dengan kesehatan Anda. Jika menjaga kesehatan dengan baik dan benar, maka akan terjadilah insya Allah panjang umur yang barokah, yang selalu bisa ibadah, bisa menjaga sholat 5 waktu, bisa bersilaturahim, bisa berbakti pada kedua orang tua, dan juga bisa selalu mengerjakan ibadah-ibadah sunnah. Alhamdulillah, silakan ke Bunda Ainun, anggota keluarganya yang punya batuk yang menahun di atas 1 bulan, 3 bulan, 6 bulan kok tidak kunjung sembuh. Itu beresiko kena peradangan paru-paru, bronkitis yang akan berakibat fatal, TBC, bisa muntah darah, dan sangat-sangat sulit diobati, fatal akibatnya. Monggo silahkan japri chat ke Bunda Ainun. Alhamdulillah, jazakumullah khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.